Salnwi saltham romwi ur patilai tongmani Komolpur bwkhasteo. Kaisa patimung Tiprasa khoroksa bukhuk romphrejakmani Komolpur bwkhasteni Srirampur amchainino Lipstick Bazar ganani lahar ganani bini baithangni nukhungo. Oboni yagulo Halhali hatio samung sitra tangnairok bai hatio phainai Tiprasa bosongni lukurok bujakbaimani baniya khaitwtwi tei baniya khainai tei phalnok rinairok. Amtwi kheno ur patilai tongmani salnwi saltham romwi o amchai. Tini o romphrejak bukhukni nogo thangwi sogwikha tei o nukhungni lukurok bai borokrok bai kok sai naikha TTAADC ni Deputy CM Animesh Debbarma. Logi tongkha EM Sohel Debbarma akonsongno khobwi MDC Ananto Debbarma akonsongno twiwi 45 Komolpur Block Committee ni achukphang tangphang rokno khobwi teibo dal bidal adongsong. Srirampur Village Committee o sokpaijak chini bukhuk Kwlwiti Debbarma. Bini bwsai oro Pushpa Kumar Debbarma bai bo chwng kok salaikha. 26 tarigo rape ni je ghotona wngkha oro, victim bai bo chwng malaikha. Chini local MDC Ananto Babu oro tongo, chini EM Suhel Debbarma tongo, chini youth leader Prosmit Debbarma, Mohila Netri Swapna Debbarma, advocate rok chini kwbangma samung tangnai bodol ni wngwi borok jotono tongo. Chwng oro khuj khobor naharwi ja bujikha, thik moto sothik somoyo FIR khlaijakkha ebong je culprit Shyamol Shuklo Das, bono tabuk GB o treatment o tongo, oro borok rok jolijagwi bono bukha, kintu bumano chwng somorthon khaio, a kok to chwng saya haite, kintu borokni jolimani abo wngnaino je kuno elakao. Mo kuno duita jatni lorai ya, omo wansa bai Tiprasa walai maya haite. Khoroksa Tiprasa bo jodi kuno Tipra লোক যদি বাঙালি মহিলাকে রেপ করে, তারও এই গতি হতো। বা কোনো একজন বাঙালি এটা যদি করে থাকে, রেপিস্টদের তো কোনো জাতি বা ধর্ম নিয়ে তাদের বিচার হয় না, সে যেটা করেছে এটাকে নিয়েই বিচার হবে। To a borok Shyamol Shukla Das no tabuk GB o treatment o tongo bo, ebong OC Kamalpur bai chini local MDC Ananto Babu ebong I myself ang nije kok salaikha. Camera o jodi bondi wngkhai to abono nuknai haise. Ebong khuj khobor nahama pore OC Samaresh Das ni boktobyo je already culprit no borok guard riwini aro tonio. The moment he is out from the hospital, bono lock up o twlangjaknai ebong deshni ain onujayi ekjon rapist ni ja bichar wngnani abo wngnai haise. Chwng omo appeal khlainani muchungo, wansarokbo sanani muchungo, Tiprasarokbo sanani muchungo, mo ghotonano twi kuno wansa Tiprasani ghotona wngya wngnani haise. This is not the case of communal violence. This is based on the rape. Rape case no twiwi khoroksa borokni birudde o elakani borok, not all the Tiprasas, not all the Bengalis, mo Srirampurni ashepasheni borok rokni uttejona borok wngkha haise. এবং থানা বাবুদের আমরা বলেছি, আমরা চাই যে শক্ত একটা অ্যাকশন হোক, দেশের আইন অনুযায়ী যা ব্যবস্থা নেওয়া সেটা নেবেন ওনারা। Wak bahan musung musi phanai rok khe borok buja ba tokjak bai khe rang ri khibi musung musi khibi ma kha bai khe o kwmajaknai musung musi borokno supungnani bo ADC haphang hai khe borokno phone sai. ADC haphangno joto kichu ma khainai abo ya. Halahali bazaro ghotonanti uttejona wngkha, tanjakkha borok rok. Chwng proshasonno chap rwi tini meeting achugwi tong. Tipra Motha, bibhinno dolni borok rok, pokkhe bipokkheni borok rok, tini SDM ni moddhosthota bai shantini ekta meeting choli tongo, and I'm sure chini leader jara aro thangnai rok borok halahali je tanjakmani ghotona, mwkhwtwng thaikwtwng kwmamani somosto ghotona no aro biboron sakana borok. Ebong proshashon, rajyo proshashon tam khlai chwng abo nai tongo. If they do not do, borok jodi khlai ya hwnkhe chwng ekta step naharnai. Phiyaba primary khlaitai omo rajyo arokha doptor ebong rajyoni mohokuma ba jela proshasonni samung hai se. Borok naigra thung, chwng khobor narwgwi tongo, khlaiya hwnkhe chwng khlainai.